Bakso isi lai. Isi, Bang. Ah, tu ah. Dingin ciek. Untuk rombongan pertama yang telah berlokasi surau, silakan untuk masuk dalam surau. Ah, tu ah. Tuan surau. Oh, terima kasih, Bang. Silakan bapak-bapak, ibu-ibu, tampek kito masih ado. Silakan masuk. Ayo, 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 ayo. Masuk dalam surau, tampek kito masih ado. Kak, ya. Video ni. Ah, mulai, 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 Kak. Eh, doa dulu, doa dulu. Tunggu doa dulu. Eh, si bro. Kan, bro? Banyak, bro. Mantap. Ah, gulai bukek namo ko. Gulai bukek. Ha. Gulai bukek. Wah, Mak Yum tu, Mak Yum. Ha, suok lah, Mak Yum. Suok lah gulai bukek tu. Ah, rombongan pertama lah buka, silakan masuk langsung. Suok lah. Sangkan tu manyuok. Eh, yang ndak pulang kampuang rugi. Rugi ndak pulang kampuang, makan gulai bukek. Inyiak lah, inyiak. Ha, Guru. Tambah, Guru. Bet. Mantap. Mantap. Oh. Haji.